a Kha Siangtho lo bangmah kihih thei lo hi ve. La ka sak ding ciang Kha Siangtho hong sakpih kei ken bangmah hih thei lo. Thu ka gen ding ciang Kha Siangtho hong genpih kei ken bangmah hih thei lo. Lam ka pai ding ciang Kha Siangtho hong paipih kei, an ka nek ciang Kha Siangtho hong huh kei ken bangmah sem thei lo. Kha Siangtho in hong huh kei leh na kihih thei lo hi. Tua hangah hih Kha Siangtho pen a nuai a bang kici a, Huhpa Kha Siangtho hi ci sese. Tuna en vo leh, hih Pasian gam sung i lut takteh ei kia bek hi lo in ah Kha Siangtho hong ompih in, tua Kha Siangtho pen hong huh ding a baihsa na om ahi ve. Dan ka cih dan, ma tuna gamlapi na tun baih nop leh hong huhpa tawh pai ding. Na awlmawh kei, Kha Siangtho om gegu, dong lo a nang theihna, na lungsim, na pilna, na siamna suang a na pai leh na teek dong ma tun lo ding. Tua pen Lai Siangtho in hong gen khin ta. So ma tun nuam maw, tun nuam lo, nang tungah kinga ahi ve. Amen. Kha Siangtho na gei hong huh nuam lua kisa, hong huh dinga zong om den kei. Hong matutpih ding, hong gualzawhpih ding a baihsa na om den kei. Ei bel kipilsak in ei theihna, na lungsim. Tua ciangah na kha tha bek laiphuahna sung bang ci kem cih, galkap tam man hi lo, galvan hauh man hi lo ci. Lai Siangtho sungah mai Paunak sungah maw. Tanglai a ten bang ci hiam cih, amau galvante sakol tampi nei ding, galvan hi hoih mahmah nei le amau gualzo ding na kisa uh ahi ve. Ahi hang a vekpi a Pasian zan khat thu a vek a vat tum ziau e. Vantung miten that mang ahih ciang a galvan neihte a mawkna, sakol tampi a neihte a mawkna hi lel ahi ve. Ahi na. Tua hi tak ciangah a tuate hangah ma kitun hi lo ahi ve. Na pil veuvau mana a gualzo ding, buaih sangpi a ngah a company a sem mi nak tam lua hi. Ma tun vet lo, sum le pai nei lo, a zawng nak tam mahmah. Nuam, leitung nuam a sa lo, sum le pai tampi tak nei in amau le amau a kithai, a kisusaih mi tam mahmah, amau ma tun lo ahi ve. Pasian hong piak thupha in bang ci a leh lungkhamna le dahna tawh pia khawm lo hi ci. Matut nading cih pen tua Kha Siangtho in ah, amah Kha Siangtho hi, amah character ngiat pen khatna bang ahi a leh hong omkhawm tawntung ding. Hong omkhawm zelzel ding hi lo. Aw, tawntung. Tawntung ci vo leh. Tawntung i cih tak ciangah nisim ahi dia. Nisim, naisim, a vekpi ahi ve. Na hihna khempeuh hong ompih ding. So, meidawi kei, lau kei cih khong Pasian ompih lam na theih loh man ahi ve. Mei khong mit din nang kia bek lau pian, Pasian Kha Siangtho hong ompih lam na tel loh man ahi ve. Ok, tua ciang nihna thuman, thuman cih tak kisai hong gen ning ei maw. Ok. Bangzah tan ah pil i kisak hang kipil lo ahi ve mihingte. To be honest with you, you may think you know everything. No, you don't know anything. No. Na theihna pen kilimit den ahi ve. For example, hih inn sung lian maw, kha khat sung bang om ci po. A pualam pai vet kei lecin, a pualam mu vet kei lecin, guahzu maw, a pualam ah bang piang dang na thei dia? No. Na kipilsak hang bangmah a thei lo na hi ve. Mihingte khong kipilsak huai vet lo. I theihna in limit nei e. Kha Siangtho lo a a pil dan khong nam le hai hi lel hi. Kha Siangtho lo tawh. Thuman hong lak ding Kha Siangtho ci ahih manin Kha Siangtho na pom leh mihai suak ding na hi ve. Tun leitungah thugen siam tam mahmah, ahi hang tuate tawh kikhel kuamah om lo ahi aw. Fundamental te ka gensiat nai kei. Fundamental te, Pasian kammal cih banga gelsuan in Kha Siangtho cih zong om kei, Pasian nasepna lamdang om kei a cite na en leu cin, amau hanga mi kikhel, mi piangthak a ki-ap kuamah om lo ahi ve. Why? A thu in bangmah khel thei loin a vanglian bek hi a, Kha Siangtho tawh a kop takteh mihing nuntakna kikhel bek ahi ve. Hih Kha Siangtho lo in bangmah kisem thei lo. Tua hi hanga Zekhariah lian 4 neu 6na sungah keimah kiang pan na ngah uh kha tha bek tawh ma tun nu te a ci pen, matutna i ci pen nuntakna kikhelna ahi ve. I tun zawh ngei vet loh nading mun tunna ci pen matutna ahi ve. Tua mun hong puak ding bang kha tha bek hi ci mawk hi. Kha Siangtho pen na thupi sim masiah na ma tun lo ding, na nuntakna pen empty den ding na hi ve. I don't care how much you study. I don't care how much you have, like, degree. Kha Siangtho na neih masiah na nuntakna sung kizang thei lo ding. Zomi sungah kizangte na en vo, Pasian mi sakte. Kha Siangtho tawh a kopte bek ahi aw. Boih sangpi neite hi lo ahi. Kei bang sang kah ding ut mah ing. A eng sang sangpi kah a kipilsak a Pasian zat theih loh ka hih sang, sang tawm khat bek sin din Pasian zat ut zaw ka hi ve. Mi khat a pian kizang thei lo. Lai sang kah kan kizang thei lo. A khiatna mawtaw lei inla zang thei kei lecin bang ding ahi a tua. A lah piah cih lai lo, inn gei koih geugau pong mah. Hoih sia na mawtaw, a heng tai thei lo. Bang ahi a, a khiatna tua. Pasian zat dingah hong piak ahi ve. Halleluiah. A kizang ding thupi ahi ve nuntakna. Na nu na pa ding bang khat na a kizang thei na hih ding a thupi ahi ve. Ta hau mi a muan zat theih khat zong om lo. A khiatna bang om a tua. A hiang khat le nih bek ahi zong nu le pa lungdamsak kizang thei ngiat, thu mang ngiat cih a thupi ahi ve. Amen. Amen. Na giate keng zat theih hi in ci o. A ihmut khawng sawi pen la dek khawng na mek kawm phei le cin maw. Thuman i cih pen en kimu lo ahi ve. You cannot see with your eyes. For example, Tulsa tua dan piang hi cin hong gen pongmaw khat hong pai le pen, you don't know it, so you might believe it because you don't know thuman. You don't know the truth. A hianga hua lai ngiat a piang na mit tawh na muh tak ciang bang ci, aw, hi mah ei ci a um thei pan ne. Thuman na theihna kithei lo. So we need the Holy Spirit to show us what is the right, the truth. It's not about what you think. Na opinion hi lo hi ve tua pen. Tuna khangthak hun ah maw, tuan tak USA dinmun pen bang hiam cih leh human right tawh kikalsuan hi ve. Mi tamzaw in hoih a sak le hoih. No, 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 no. In kingdom, it's not like that. When the king said that is right, that means it's right. When the king said it's no, that means it's no. Amen? Why? He is king. Pasian, Jesu pen kumpi ahih manin aman a cih bangbang hi ziau. Man hi a cih, man hi na cih kul. Is, na lungsim a, hi thei ken cia, cih dan kingaihsun thei lo. Why? The king said yes. Eno, gentehna bang. Hih pen a vom ahi a le, na muhna vua. Said, "This is white." A kang hi hong cih leh, you have to say, "Oh yes, this is white." Na cih kul ahi ve. Why? Because the king says so. He can turn it immediately to white. He can do everything, anything. Nidang a, ukpipa hun lai cin Tonzang gam sungah maw. Tua lai bang om hiam cih leh, ak khat hong pai in ah, ak a kang lai khat pen man in, hih ak pen a vom hi a cih uh leh, a mu khempeuh zong a kang a muh gegu pen, a vom hi mah e ci. A vom hi a cih kul ahi ve. Why? Because tua ukpipan gen ahih ciangin. The truth, when you say the truth, thuman thutak i theihna. Thuman thutak hong gen ning kai ve, limtak na ngai vo. Thuman thutak i cih pen tua dan ahi ve. Nang muhna ah maw, with your own eyes, it could be white color. But if the king said it's black, you have to say it's black. Why? He's the owner of everything. He can turn to white. Suang pana cikmah tui piang ngei lo khat pen, tui pai hen uh ci leh, a paisak na. Paisak ahi ve. Tui a vungpi, kuaman a kantan thei lo, aman khenkham le, a kikhenkham na. Na khempeuh aman na mitphiat kal ah khel thei ahi ve. Gentehna bang hi, a eng hi na cih khat pen zong, na mitphiat kal, san hen uh ci leh san dia. Tua sansak thei Pasian ahih manin, whatever he said is true. That's called the truth. Thuman tak i cih pen, it's not about what you think and what you see. It's about what God said. Hih Lai Siangtho kammal in nu le nu hoih lo hi a cih leh nang what, na lungsim ah whatever you think is hoih mah ven tawh itna nei pia lo, that's wrong. Pasian kammal in hoih lo ci khin ahih man nang hoih na cih leh nang a man lo suak e. The truth cannot be changed. Pasian ama kammal khel nawn lo ding. Pasian gam sung na om tak ciang tua hi ve, a thupi ah. Nang thuman thei lo na hi ve. A tamzaw in ah, human right ahih ciang a, a kingaih nak vua le ki hi thei e. Nu le nu, pa le pa, senpi le le ki kingai peuh leng. A hiang Pasian kammal, male and female bek piangsak hi, hi mawk ahi ve. Male and male ci lo ahi ve, a piangsak a mihing. Pasian in mawhna hi a cih khit nungsangah, mawhna hi ken cia, Pasian itna, Pasian hi teh. No, you cannot say like that. It's just your opinion ahi ve. Human right ahi ve. Tulai khangthak hunah US gam sungah a dahhuai pen bang hiam cih leh human right le amau i ngaihsutna mansak ahi ve. A hiang Pasian gam sungah ei a om mite a ding Pasian kammal cih bek a man pen hi den ahi ve. Why? He is the king. Amah kumpi hi. Na lungtang ung uk amah ahi ve. Amen. Tua ciang, it's not about what you think. It's no matter what you think. Opinion is, kizang thei lo, opinion i cih pen. Kei ngaihsutna tua dan man ahih ciang tua dan hoih sang. You cannot, so Lai Siangtho sim din, aw, Topan deih kei, ken hoih ka sak hang, Topan deih lote deih kei ngei na cih kul ahi ve. Amen. A ci thei din Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Tua ciang thuman i cih pen tuni-in ah Kha Siangtho hong lah tak ciang bek kia thei hi. Tua ciangah tuna thu um lote in ah nu le nu, pa le pa i ta leh a sia a pha khentel theihna uh pen amau Kha Siangtho nei lo ahih manin amau na khempeuh a mansa e. They don't know thuman, thutak cih pen amau tel lo e. Ahi ding mah hi ve, Pasian nei lo hi ven. Ahi hang ei Pasian neite in zong amau cih dandan man na sak a le pen nang a khialna hi ve, Pasian nei gegu a Kha Siangtho lamlahna tawh kalsuan lo cihna hi ve. Kha Siangtho tawh nisim a kalsuan khat in man le man lo khentel thei ahi ve. Hih pen Pasian deih ei, hih pen deih kei cih pen na ngaihsut kul ahi ve. Amen. Biakinn pai ding sang hotel pai ding koi hoih zaw na ngaihsut theih kul ahi ve. Tua na ngaih, na khentatna, whatever you make the decision will lead you to the success place. Maw, the goal ang tunpih ding. Okay? Kha Siangtho in nasep bang teng ah le khatna ah, nihna ah, i vekpi in simkhawm ni. Khatna ah, hong omkhawm tawntung. Nihna ah, thumna ah, huhpa Kha Siangtho hi. Okay, a tawpna en leu cin, huhpa Kha Siangtho. If you don't need help, he won't send Holy Spirit. Jesu, mihing khat a piangsak pan a kisap khempeuh a thei dia. Hih pen huh kisam cih pen nan tel luai ve. For example, ken tungman khat bawl ci pak nei, mi limdan khat tungman tawh bawl. I know what he needs, right? Nisa kap le keu ding. Tua pana a dang in sukha le sia ding cih pen ka thei dia. Why? Why? Kei bawlsa ciah ken thei. Mihing zong Pasian hong bawlsa ahih manin na kisap ding thei ahi ve. Tua ciang hihte pen mawk nusiat theih ken, Kha Siangtho sawlin, Kha Siangtho in maw, amau a huh kul ding cih manin Kha Siangtho pen huhpa Kha Siangtho nang kiangah hong pai ahi ve. Hong pai ciang you need help, so helper is come. Is with you. Whatever you need help, you just ask him. Topa tua theih keng, ask. Topa tua nan hih theih keng, ask him. Na dotna ka le bang ci ding, huh ding, huh ding, huh ding. He's always ready to help you. En dong ngei lo ciang huh lo ahi ve. Kha Siangtho na hopih khol kei le amah na nuak thei e. Hopih ngei lo nuak, ei pen kipilsak in na thei dan a, pai vauvau, pai vauvau. Den ciang bang pian nangawn a thei dan. Mah tawh den ciang hawl bang pian thei. Kipilsak lo na paipai ciang a en bangmah thei lo e maw. A yang Kha Siangtho dong le cin maw, he will show you. Koi ci dan a Kha Siangtho hong makaih hiam cih hong gen lai vet ning ei, hih tungtawn in ah. Example khat hong gen ning ei. Kei ka testimony pen. Nidang a, a simple mahmah khat hong gen leng. Nidang a ka sangkah lai a, sangkah tawh ciak ciang a, ka pite khawng an ne zel e. And then I pray one day, ka lunch nek ding ta ciang, mawtaw sungah tua, Kha Siangtho aw, koi lai munah an ne a pai ding kem hong hilh lo. Ken ci sia ve ka lungsim a. And then ka lungsim khat hong kihei lak ziau in ah, hua lai munah pai ding cih khat hong om ziau. Ka pai ziau a le, ka pai hun ka tun tak ciang a, tua lai munah meh lim mahmah a bawl ni uh. An lim mahmah a huan ni tawh kituak lian se. You know what I mean? Like, every little thing maw. Tua pen a Pasian Kha Siangtho in hong huh nuam ahi. He wants the best for you. If you ask him. Dong ken pa mun khat pai ziau leng pen a nuam lo mun hong pai kha mai thei e. Ei choice ahi ve. I have to ask. Ka dotna ka le la aman lam mana hong kha ahi ve. Gentehna bangah thungen i cih tak ciangah pen en i kisap khempeuh ngen ding hi zenzen lo. Just ask the way. Ask Holy Spirit. Gen bang Kha Siangtho hong lak o ci lian leng. Na nget lian tak ciang, you commit all your ways to him, so he is the control of your life. Hong hi lian ahi ve. Na mind pen aman hong control lian tak ciang, na ngaihsutna pen aman hong hei tak ciangah, na ngaihsutna na paipaina mun pen ama deihna mun tung kha na hi ve, na theih loh kala. A hiangah amah na dot loh tak ciang nang i ci le sa deihna a pai kha hi ve. A hiang amah na dot phot tak ciangah aman na lungsim control ahih ciangah ama cihna mun a kipai kha hi ve. I tel theihna, kibat lohna. Mitin mu thei lo ciangah lai, hui teng lai, i mitin mu thei lian lo ciangah i gen dan ding khat vei ciang hamsa hi maw. A hiang if you do that, you will see it. Amen. Hih leu cin mu ding lai ve. Tua ciang Kha Siangtho pen i nuntakna sungah, i kha nuntakna sungah thupi pen. Hih tua leitungah i nuntak sungah tua Kha Siangtho tawh na kikholh ngiat ding thupi ahi ve. Na best friend ahi mah amah maw. Hong huh pahpah ding. Tua ciangah hong omkhawm tawntung pa in na thanemna khempeuh, na gilkial, na dangtak, na nu na pan hong theihpih loh khempeuh zong aman hong thei ahih manin he can help you. Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh, Topa pen i belh le i thahatna hi a, haksat hunin bang ci, hong huh pahpah pa ahi hi. Halleluiah. Hong huh pahpah theite bek mah belh huai ve. Midang hong huh pahpah thei lo khat na belhbelh bang a khiatna bang om hia? Meaningless. Na va belhbelh a zong nang mi hai lilte. Ai hong huh pahpah thei Kha Siangtho om ahih man bel pahpah le len midang kiang na pai ma ama kiang pai peuh lecin midang kiang tun kul nawn lo ahi ve. Amen. Halleluiah. Ei pe a tua peuhmah mangngilh kha pahpah i cianga midang kiang mah haksatna tawh leng kua phone call leng hoih dia le kua sanggam ta nau teng hi lian maw. Tua hanga unau sanggam sung khawng ki bang hia kisiatna le ki bang hia kinuakna a om pen bang hiam cih kimuang luai ve. Pasian sang en muang zaw kha pahpah i nau sanggam teng. Haksatna khat tawh leng a phone number te zong kei mah tawh kua text thei ding, kua hong huh thei ding, kua tua sum le pai nei ding. No, no, no. Pasian mi i cihte maw tua dan hi lo hi. Pasian gam sunga om i cihte pen tua dan hi lo. Haksatna tawh le khukdin lian pah. Thu ngen, Kha Siangtho kiang huhna ngen. Mi kiangah maizum a na tai daidai ding Topan deih lo hi. Pasian kiang na tai nak leh mi pen nang huh ding pai dih le lai. Halleluiah. Topa khutbetna pia vo le. Amen. Put him first. Amen. Kha Siangtho maw is so real. Tua hanga Late 37 ai a, Topa hoihna sin unla hoih hi ci-in thei un. 34 mah giatna. Topa hoihna sin unla hoih hi ci-in thei un. Taste and see the Lord is good. Topa hoihna sin unla hoih hi ci-in thei un. Amah a bel mite in bang ci, mi lungdam ahi hi. Gen vo leh. Sin ding, thei ding. Tua cianga bel leng bang ci, bang ci, mi lungdam. Ok, en vo leh. Topa hoihna na sin masiah thei lo ding hi teh. When you know, meh khawng i kan tak cianga a lim le lim lo na theih nop le bang ci ko, you have to taste it first, right? You have to taste first. Sin phot ding e. Ciam lopi a, a taste lopi a, nang a lim kei luante a mel dan duahduah mahmah. Na cih pongmong pen a khial na hi ve. Taste first and then you know it's good or not good. Now, i Christian life ah pen, we don't wanna taste and we just look at it. Ah, haih vai luai. Hua dan mahmah hi thei kei ci pongmawk hi uh teh. Tamzawn. You don't go there, you don't taste it. Go taste first and then you can tell what is like. Maw, Pasian hoih le hoih lo na theih nadingin ciam phot in hi mawk ahi ve. Ei pawl pen ciam nuam lo meh khawng. A mel le ta pen gen ziau pong in ah, lim tuak kei luai tua bang mahmah. Lim kente ci pong hiang. Pai ding, ciam phot ding. Ciam lecin Pasian pen maw sin leng hoih takpi hi. He is so good. So when you taste it, it's so good, so you don't wanna go away from there. And you wanna get it more and more. The more I seek you, the more I want. Bang a, the more I want you mah tawh. Tua hi ve no, Pasian pen mah a hoih dan. Tawmcik khat va a mong va pan kha aw. Nuamsa semsem ning ci. Ciam nuam semsem ning. Limsa semsem ning. Kikham thei lo hi ve Topa pen. Halleluiah. Amah pen thuk lua, zai lua, lian lua, thupi lua ahih manin, na theih nopna tantan va pai lecin, there is more, there is more, there is more. So deep, so good i den kei ve Topa pen. Amen. Amen. So go taste him first. Taste first and you will know. And then, bangci, amah a bel mi ci. Then I gen pen ei pah ve. Haksatna khat peuhpeuh, na khat peuhpeuh, amah na belh leh, what will happen? Nang pen mi lungdam suak na hi ve. Mi a belte bangci, mi dahhuai, mi lungkham suakin, Pasian a belte bangci, mi lungdam suak ahi ve. Na lungdam nuam uh hia? If you're not happy, na lung a dam nop leh Pasian bel ding. Hi ziau, very simple. Na nu na pa hi ziau hi lo hi. Ei bel i nu i pa muang lua, Pasian sang muang zaw cia. I belh tak ciang bangci sat khong pai thi. Kiuh bak khong pai ne. Topa bel le cin hong na kiu lo ding ve. Amen. Topa hoih hi, amen. Pasian maw, bel leng maw, hong lungdamsak ahi aw. Hong lungkhamsak ngei lo hi. Na mai va tu na thu kong gen pen, ai, ka kam bek tawh hi lo, ken sin e. I taste him. How good he is. I see it when I taste it. So I cannot get away from him maw. Tuna zong an sai na pai uh tak ciang lim le bang ci, the next time you wanna go back there, right? Why? It's so good. A lim lo khat pai leu cin bang cin, next time? No. You don't care how many menu they have, right? Biakinn khawng zong bang hang mi hong pai mengmeng zo lo hiam cih leh, biakinn ah Pasian thu-umte bang hang kitung zo lo hiam cih leh, bang hiam cih leh, they don't see it. They don't taste it. They don't taste it. And they don't see it. So they don't wanna come. But whoever taste, they see it, so they wanna come. Amen. An sai khawng a lim lopi i paipai lo mah banga a lim lona mun a kipaipai khol lo. A hiang a lim i ciap khakna mun ah bangci i pai kik ding kal kingak lai ve mate. Oh, tua ciangah Pasian a ciam khate maw. If you taste God goodness, you gonna come next week. Na pai kik ding kal ngak lah den ding nai ve. Sunday hong tun ding kal kei bang ngak lah den kai ve. Why? I know he's so good. I wanna taste him. Taste. Ama present pen nuamsa lua. Na tawh kiteh thei lo. Nothing can measure maw. A dang tawh bangmah kiteh thei lo. He's so good. Tua ciang kei pen ni khat a khat vei peuhmah Topa tawh kiho lo om thei lo. Pasian kammal sim nuam thei lo. Why? Na dang khempeuh sang amah thupi zaw cih pen tel kai ve. Tuna nasepna thupisakte pen amau nasepna pen nuntakna sai ciang amau they put a nasepna first. A hiang Pasian hanga kei nungta hi cih a telte pen amau they put God first. I nuntakna thupi i sak penpen a kizong masa hi a, i thupi sak penpen i theih loh kal i worship hi gige aw. When we talk about worship, tutung pen worship seminar hi lo ciang kong gen loh bek hi, kong gen leng tampi tak kong gen nop a mai. Whatever you value the most in your life is your worship. You may think worship hi tak laisak ciang worship kisa hai ve. A tak ang that part of worship ai ve. Worship i cih maw, na nuntakna na lungtangah thupi na sak penpen na worship ai ve. Pasian bia pai ding sang a dang khat sep ding le bawng suih ding khong na thupi sak, na bawlung suih pen na nga den na idol, na worship ai ve, na nuntakna. Tua tawh na nuntakna pen cek mah ciang khangto lo din, tua na lungsim hong nemnem sak din, hong tha beibei sak din, na kha tha nem ding. Satan in tua tawh hong gu ding na ha, na lungdamna zong hong bei ding ve. Na peace hong bei ding, na lungkimna teng lakhia ding ve. A hiang when you put God first, Pasian number khat na koih. Mate is a popular word, right? God first. I Facebook tung khong, Instagram khong, mate put God first. Ci gam gam pong mok, Pasian biakinn mah pai nuam ngiat lo, pawlkhat te. A thu ah bel, put God first, hoihsak mahmah dengdang, a thu ai ve tua. A taktak ah Pasian number khat na na koih tak ciang bang hong kilamdang hiam cih leh, na nuntakna pen mi nek thei a om pan ai ve. Mi a ding thupha kithei bek ai ve. Tuna i kum pen kum 50 ciang kipha lo, hih kikal ah om lai. So there's a lot of things that you can do. Maw na future. Nang mi a ding thupha hi nuam lo maw? Na hi nuam hia? Eite pen Jesu Khazih hangin Abraham thupha a neite ve. Abraham thupha i cih bang hiam cih a dimlet nuntakna hi ve. Amah kiang nuamsa hi dek lo ahi haw. Pasian thupha hong piak tak ciang zong ei kia, ei innkuan kia nopsak nading hong pia ngei lo ahi ve. Nang kia ding na cih leh thupha ngah lo ding. A hiang kei tungah Topan thupha hong pia ding, dimlet ding, kei hanga ka unau, ka sanggam, ka mipih, ka tupih, ka tuipih, ka khuapihte, ka theih ngei lohte nangawn zong thupha ngah ding uh cih na ngaihsut theih takteh thupha ngah pan ding hi teh. Halleluiah. Abraham thupha i cih pen amah kia hi lo hi. Mi tampi a ding thupha hi ve. Dimlet ziahziah ding. Amen. Nang hanga kha mangthang tampi tak kiman ding. Amen. Nang hanga meigong tagah nek ding dawn ding a nei lo mi tampi takin nek lawh ding, dawn lawh ding, nikten puansilh nei ding cih pen Pasian deih ahi ve. Amen. Kei bang bang hangin ah Pasian sungah hau nuam kei hiam cih leh, ka sep nop tam lua. Kha mangthang mission a ding ka piakkhiat nop tam. Tua ciangah i unau sanggam i huh nop tam. Tua ciangah meigong tagah a ding tun bang kha sima pia den kai ve. Ka neih man hi lo ahi ve. Why? Ai Pasian in tua dingah ka lungsim hong train train khin ta. I neih ma en hih khin i ciang nei leng zong kipia ding cih pen Pasian hong tel tak ciang thupha hong pia hi pan ahi ve. Amen. Pawlkhatte ka hauh ciang ciate tua leisak ci na in hau ngei lo na ciang leisak ngei lo pah na hi ve vua. Na hauh man sem le cin hauhna nong zui dih bek hi. A principle pen tua dan hi aw. Mawk kihau cih bang om lo hi. There is principle. Principle pen kikhel thei lo, leitung bei nong Pasian kammal kilaih lo ding. Na piakkhiat leh bangci ding, hong lut ding hi bek hi. Piakhia nuam lo in hau nuam pong. Zuau bek tua pen. Mihaute zong nen lecin a piakhia lo pi a hau kuamah om lo ahi ve mah. Amau pen Pasian a phawk a nei lo hi lai ei aw. Amau pen a principle Pasian kammal na khau i cianga Pasian a biak lo hang khau lo ahi ve mah. Tua leitungah Pasian principle pen kikhel ngei lo i cianga. A Pasian ta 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 ten a principle zui lo zaw in Pasian ta lo tengin principle na zui ahi cia amau hau ahi ve. En vo hiah kum 50 i phak ma ciangciangah na nuntakna uh pen, you wanna be success, you wanna be blessing to other. Nang pen mi a ding thupha hi nuam na hi ve. Ai na. Nang na neih loh pia nang pen mi a ding thupha hi thei lo na hi ve. Nang pen na dim let loh pia nang pen thupha hi thei lo. Lai Siangtho Johan a lian 10 a neu 10na sungah Satan pen gutapa pen bang nei le, gu ding, that ding, susia ding ahi ve. Ahi hanga Jesu in bang ci la, kei ka hih leh tuute a nungta maimai ciang bek hi lo, nuntakna cingtak a neih theih nading, a dim le nuntakna a neih theih nadingin kei kong pai hi ci. Amen. Tua leh tuni Jesu leitungah hong pai pen bang dingin hong pai ci hi ta, nuntakna cingtak a dim le nuntakna na neih nading ahi ve. It's not just about your family. Nang kia nuamsa ding, nang kia hau ding cih dan hi lo hi. Na hauh le zong nang hauhna hang mi nuamsa ding. Na pil zong na pilna hang min thupha ngah lo ding. Mi a ding zat theih ding bek a Topa hong pai hi ve leitungah. A dim le nuntakna, abundant life i cih ahi ve. Satan in le hong susia ding, na lungnopna, na peace, na joy hong guksak ding. And destroy your life ahi ve Satan a. Ahi hang Jesu pen hong paina pen leitung pana, vantung pana, hiah vantung pana leitung hong paisukna pen bang ding? Give you abundant life, full life. Amen. Tua pia ding a hong pai ahih manin bang hang hih leitung na nuntak sungah full life, abundant life ngah lo na si ding cih nang ut maw? Ei pen thu-um mite, Zomite ngiat pen i mindset bang hiam cih leh tua khangthakte in bel thei kha mai lo thei. Ahi hang kum tamsate a mindset uh hong gen ning ei na ngai vo. Amau mindset pen, ei Christian i cia zawng ning ken thei ding. Vantung i tun ciang hau lel ding i ciang vantung hauhna zek ding. Tua ciang leitungah amah tua mindset nei cia tua hanga tua dan mindset dan a kinungta pai ve. The mindset you have, the way you live hi cia. Tua dan a ngaihsun ahih ciang amau pen zawng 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 a sih tak cianga vantung tun ciang hau ding cih bek lametna tawh nisim na nungta uh ahi ve. Ahi hang Pasian leitungah Jesu hong sawlna pen tua ding hong pai lo ahi ve Jesu. Vantung pai na pai cianga hau pan ding cih hong pai lo in vantung hauhna pen leitungah zang ding cia Jesu hong pai ahi ve. That's why heaven on earth i cih. Jesu in vantung hauhna, vantung cidamna, vantung gualzawhna na khempeuh hong paipih in ah leitung hong kumsuk hi. Nang Jesu gumpa pan sang e cin na upna pan na sungah hong guang ahi ve. So you have everything you need through Christ. Jesu Christ hangah na kisap khempeuh na sungah om ahi ve. It's like, nan leu cin hih pen ka key ci pak ni ka mawtaw tawh. Hia ken a kepsa puak ahi ve. A hiangah khat veivei i tawh koihna zong kei. I don't know what. Ka pocket sungah om lam ken thei lo. Everyone na khempeuh i puante lok ziahziah, numeite bang mawtaw puan hau ta buang lai na sung ziahziah, lik ziahziah, wa paisuk paito. A hiangah den ciang ip khong, oh, ka hih sungah om mawk ve ka ip sungah ci. Hia mu. It's the same way. Jesu na neih khit tak ciang hauhna, pilna, siamna a pualam ah na zonzon le a taktak ah nang sungah om ahi ve. Jesu Christ na khempeuh a vek a kim ahi ve. Whatever you need, everything that you need is in Christ. When you have Christ, you have everything that you need. All you gotta do it by faith. Na pulak tak ciang muh theih ang piang ding ahi ve. Tel theihna, it's a little bit deep, but I want you to understand, okay? Na tel theih ding mong gen phapha nuam lai nge. Okay. Jesu Khazih hang bang ci a le i kisap khempeuh kicing i nei a le kisap khempeuh a nei ve. That's why kisap nei keng la ka phuah lai a maw. Bang hanga tuang a lang phuak ka hiam cih na ngai vo hiah. Zan nia i gen Eden huan thu gen veng maw. Adam pen Pasian tawh om in ah, in the presence of God, Pasian tawh om khop lai sia aman kisap a nei na. No, even clothing aman deih lo ahi ve. He don't need puan nangawn deih kisam lo ahi ve mah. Kisap pen nei vet lo bang. The presence of God is all he needs. Amen. Limtak ngai a nung lama pawl zong. Hi lam hong en vo, hi lam hong en. Pasian le Adam a omkhop laisiah maw, Pasian ompih a suak Adam a omkhop laisiah, he don't need anything, right? Now, tun zong worship sungah Pasian i the presence of God fully a ngom dingin ah, tua tak na kisa puam hia? No, you just wanna enjoy there, crying. Na mittui khong luang nuamsa lua, bangmah dang na lungsim ah om lo ahi na. That's the same thing. The presence of God tawh, amah pen Pasian ompihna sungah Adam kia om in fully a tua present pen khansa ciah aman, he don't need anything, no shame. Bang hia, gilkial dangtak sung om phawk lo ahi ve man. Tua leh khatvei kei ka closet sungah thungen a tu in ah ka om leh ka lungsim ah bang om hiam cih leh kisapna hong lut ziahziah e. I need that, I need that. I already have a car, but I need a good one. House, that, that, that. Lut ziahziah, puan khong mawtaw lut ziahziah. Tua pen bang pan hong lut na hiam ne, ka cih ka ngaihsutsut leh leitung ngaihsutna na hi. The world give you what never satisfy maw. A kicing ngei lo ding ngaihsutna hong lutlut ahi ve. Mawtaw khat nei khin leng a hoih zaw deih ding, inn nei khin leng a hoih zaw deih ding. Tua na lungkim cih om lo ding kisapna om den ding hong lutlut ahi ve ka lungsim. Kei thungen ding a tu kim lai. En den tua lai santak lena Kha Siangtho in ka lungsim hong len bang gen hiam cih leh Eden huan i gengen pen hong musak ahi ve. And Holy Spirit said, Kha Siangtho in bang gen hiam cih leh Eden huan sungah Adam le Pasian ki-am lai santak, he don't need anything. All he need is God, his presence. Hong ci e. Oh. Tua leh ka ngaihsutna hong kilo lian bang hiam cih leh, oh, dena ka kisap, ka kisak maw. Aw, tampi tak hua kisam, hua kisam, hua kisam. Ka cih khempeuh is a lie from devil. Satan i zuaupi hong khemna hi lam tel lian ka hi ve. Oh, kisam ka kisak khempeuh ka kisap taktak hi loin, ka kisap taktak pen Pasian i ompihna bek ahi ve maw cih ka phawk taktak teh, I realize that I don't need anything but God. Pasian lo ngal kisap taktak ka neih loh lam phawk ka hi ve. That's how you become, how you overcome the earth. Tuna biakinn i pai zawh lohna, Pasian sung i hat zawh lohna bang hang hiam cih leh, Satan bang tawh hong khem hiam cih leh, kisap hau a hong guang e. You need that, you need that, so you need everything, so you don't get anything. For example, ka khut en leu cin, you need this car, house, clothes, that, that, that. Na khut bang kicing lo. Na kisap tam lo, a tawpna khat pen Pasian kisam a kithei na hi. So you have a lot of things that you need, so Pasian nangawn zong na ngah dia bang ci, it's a small thing in your life. You need everything, so hih khempeuh na mai-ah, na lungsim ah na ngaihsut takteh, na lungsim ah Pasian thu pen bang ci, thuk lut lo zo lo ahi ve. Why? You think that you need everything. Tua pen lai khemna ahi ve, Satan hong khemna. Tuni dong Christian a kici thu um mite, khangnote, nupi papi, Satan bang tawh hong khem hiam cih leh, kisap hau a hong bawl ahi ve. If you really think about it, you don't need anything but God. Kisap hau na kisak tak ciang, oh, hih pen zong kisam ka ci a, ken koici zong leng ngah thei ding. Oh, tua pen mawtaw kisam ka ci, koici leng ngah thei. Oh, nasep hoih kisam ka ci, koici. Oh, sum le pai kisam ka ci, koici leng ngah thei. Na ngaihsutsut takteh, you don't even think about God anymore. That's how you fail life. You cannot overcome like that. Leitung tua dan a kizo thei lo ahi ve. Nang khemna sung om cip na hih man leitung cik mah ciang zo lo ding na hi ve. A hiang Pasian hong phawksak nop pen bang hiam cih leh, na tampi na kisam, na kisak lai santak, na kisap pen Pasian hisak lecin, all you need is God na hih lian tak ciang Pasian na kisap khempeuh hong piak thuah ahi ve. Amen. Hey, amen. That's why Mate a lian 6 a neu 33 na, seek first the kingdom of God. All, everything you need will be added to you. A dang na kisap khempeuh bang ci, hong piak thuah ding hi. That's the main point. Now, all our time, all our energy, we looking for, we seek for, all that he gonna give it to you. Hong piak thuah ding a cih khempeuh ei a zong a buai in, and seek first zong kha lo. That's why we wasting time. Almost die. Si direct ta, i kum bang tam kei ta. Tu dong bang hang i ma tun nai lo? We seek that wrong thing. I zon loh ding pen zong na hih ciang ahi. If you wanna live your life like this in 10 years, seek that money, fame, everything that you seek right now. But if you wanna be a different person, everything you need will be, nang nuntakna na neih nop leh tua kipan na zon ding pen zong le cin. You know, i piahtana Satan hong khem pen tua hi ve. Hiah, hih zong le cin. Hauhna, minthanna, gualzawhna, lawhcinna, daupaina, matutna hong pai ding, hih pen kingdom ahi ve. Ahi hang en pen hauhna, minthanna, gualzawhna, lawhcinna, daupaina, matutna, gualzawhna, hih teng zong i hih manin, hih zong lo i hih manin bangci, i teek dong mu lo i hi ve. Why? We seek the wrong thing. If you read the whole Bible, seek first a cih khat bek om ahi ve. Pasian in hih zong un la, hih zong un la, hih zong zong vo, hua zong zong vo, tampi a ci a? No, just one. Why don't you wanna seek it? Why don't you wanna find it? If you just got that one thing, you got everything that you need. It will just come to you. You don't have to go look for it, money. That's the problem in life. Amen. Tel ding hong um ing no maw. If you got this, tu tungah hih youth camp pen hoihtak na tel uh le maw, you're gonna overcome this earth. You're gonna live your life so happy. Enjoy. Na nuntakna nuamsa lo ding hi ci. And then nang mite kum tampi ciang a ngahte khawng nang pen kum 4 kum 5 sung tung ziauziau ding na hi ve. Halleluiah. Why? Pasian in maw, na gim na tawl ding, na haksa ding, na gentheih ding, khitui luang ding khempeuh Calvary tungah Jesu in sukthuak ahi ve. Tua ciang a thuakna thaman khempeuh pen nang tu dong na sep sawm lai leh nang pen nang le nang a kibawlsia na hi ve. Na khantawn a company ah khitui luang, zingsang ut lo pipi nai 5 a ka tho kul ci a lam koih a, menne na sa tho. Every morning na taitai ding nang ut zaw maw? Or kum 1 kum 2 sunga million khat, business owner khat, na khat na lianpi a sem, million na na suak nuam zaw hiam? Leitung na zo nuam hiam ci ei ve tuni kong gen nop pen. You're still young. Maw, na kum uh tawm lai. Tu zawh kum 4 kum 5 ciang na maban ding hong gen kai ve tunin. Very be careful. Pay attention leu cin. Very serious thing. Ken tu kong gen thu pen, like, I don't want to share to anybody, you know. Tuni Pasian lungguan nong pai na thaman ung pe nuam kai ve. Lei thei hileh hih pen kilei zo lo ding hi Pasian thu maw. You cannot buy with money. Khat bekbek, just one, seek that first. And you, all, everything you need will be just give it to you. This verse, we know that verse, right? Like, i Sunday school lai bek pana, but we already know this verse, but we don't get it. Neu tunga pat Sunday school i kah pat, Pasian gam le ukna zong masa un, ama deihna zong masa un, tua le a dang khempeuh na kisap khempeuh hong piak thuah ding hi. I theih luat ei ve. Lot ngah lai hang, baihat lai hang. But we don't live with it. That's why tu dong a genthei haksa hi ve. Tuni ka gen nop pen na generation pen start from you, it's gonna change. A zawng khanggui na nu na pa na pu na pa zawng a pai su, nang khang pan mihau khanggui a pai ding. Tun i nu i paten amau in hong it hong ngaih ciangah hih ciang tunpih bek hi na. No a ding na nek na dawn ding sum le pai mangkang mihaute dan a hong mau hong pia lo ahi ve. Ahi na, na gam ding hong pia zo lo ahi ve. Why? Mizawng pana paisuk i cia. Ahi hang na generation start from you, mihau khanggui, Pasian mizat khanggui, mipil khanggui, milian khanggui. Halleluiah. Na nu na pa kitawngtawng zu nene khanggui pan, nang khanggui pan, zu ne lo khanggui, innkuan sung kit khanggui, a khangto khanggui, Pasian lapsang khanggui pen nang pana a kipat kul. It start from you, not from your children. It's from you. Hallelujah. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. You gotta believe that. You gotta do it. Maw, nang na pat kei leh na tate na cih hang na pa tate pan lo ding. Nang ngiat na kikhel kul. You have to change your mindset. Maw, na mindset na khel tak ciang na kampau hong kikhel ding ve. Na kampau hong kikhel tak ciang na kalsuan na omdan hong kikhel ding. And then you live what you talk, what you said. Mihing nuntakna i cih pen maw, zani ka gen dan, na kampau dan a gah ki-at ahi ve. Tuna, Na lungsim hong kikhel henla, Pasian ta na hihna le leitung a zo na hihna le, kei pen milian ding hi ngei, Jesu in hong sepsak in. Kei pen mi gualzo ding, kei pen mihau ding, hong pulaklak ngam aw. Tua pen na lungsim a dim mahmah ciang pulak ngam bek ding na hi ve. Mi muhna, ahi pa, hai paupau, hi pa tua ci kei ven tua. Tua ci, kum 4 kum 5 bang pai kei ta a gengen hang hong kici ding. But they don't know what is in your heart maw. They may think like na gengen sungah na hong muh pah loh uh cianga mihai tawh hong kibangsak ding. Ahi hang keep going. You're getting real. Na genna mun na tun tak ciang, oh, hi pa nung deuh khawng a bangmah nei lo ci le tuna business ni le ngang nei, inn nih inn thum nei kei, hau kei, nuamsa kei, mawtaw hoih nono tuang hong kici ding, tua ciang mi in hong eng san pan ding. But they don't know, nidanga mah na maizum thuaknate, nidanga nang bangteng na upna tawh pulaklak amau thei lo. Mihingte pen i hauh tak ciang, i pil tak, i siam tak ciang kipahtawi ngeingai pong hi. But a process ahi ve, i kihtakpi pen. Aina, a process ahi ve, i kihtak. Kuamah they don't wanna do the process thing. They just wanna get there. Aina le. Tua le en vo le, hih Pasian gam le dikna zong masa vo ci. En bang zong, sum zong, hauhna zong, inn zong, minthanna zong, gualnopna, nopna zong. Ahi hang hih ta teng khempeuh na zon le pen, amah pen satisfy ngei lo ahi ve. Tua na mihaute khong zong money zong zong unah a satisfy na. Elon Musk te pawl bang billion 300 bang nei ta mah taw. Ahi hang amau a lungkimna, no. A teek a sih dong vua gen thei dinah tua sum zonga taitai ding uh hi ve. Bang a khiatna mah. Lungnopna peace la nei lo ding uh. Lungkham kong koici lam sum ngah beh ding, koici lam sum ngah beh ding, ngaihsunsun ding uh. Lungkham lo ding zen hehpih huai mah taw. A tawpna ciang hau nuam lo zizen, hong sih zizen ding uh lauhuai. Bang, they don't know this one. Hauhna minthanna, tu ciang khangno lai khawng lungnop nading, ai lawmte tawh kithuah leng nuam ding, hua bal pai pak leng nuam ding. Pai ve vua, tawmvei sung, nai khat sung, 1 hour, 2 hour, nuamsa pak mah ni teh, you forget other stuff. But a pualam tung lecin bang ci, same thing. A kibang ahi ve. No peace, no joy. Na nuntakna cimtak lai ding. Nang le nang na nuntakna gim ding lai. Ahi hang tuni a thusim kong gen nop pen bang hiam cih leh, forget about all the stuff that you need, that you think you need. Just seek Him first. Everything will added to you. You will see it when you seek Him first. We don't wanna seek Him first, so we don't see anything. Zong un a cih pen zong lo na, zong kei un la hong piak thuah ding hi a cih teng zong zong ahih manin tu dong kuaman ngah lo hi ve. That's wasting time. Tuni in ah na hun mawk beisak nawn ken. Amen. Na giate ken na hun mawk beisak ken ci aw. Na teek nop kei leh. Na kum tampi tak a pai ma in tuni in na khangno lai. Kei bang no gual ka hih lai in ah tua thu thei leng maw, tu nuamsa lo ding hi ve. Tua lo zong ken nuamsa lo ai. I just love my life, enjoy. Ka huh zawh zahzah mi bang huh huh den. Pia khia khia. Kan kuan vual a nuamsa. Inn hoih pen suan a Topa, mawtaw hoih pen. I just love my life, you know, enjoy every day. Peace la om, lungnopna om den, lungdam den hi mawk ai. Ken tua ding a no teng pen hong deihsak ai. I don't wanna leave you here like a genthei ding, leitung lel ding, menmen ding, zingsang, zikam pan i kawt ding, nai en nen ni. Men nena den kei, cih bang hong deihsak lo kai. Ut lo pipi a tho ding, company pai ding. Like 8 hours a day, 6 hours. Tua dan den na khantawn ding hong deihsak lo kai ve. Amen. We serve the God that made universe. Na khempeuh piangsak pa bia. But i nasep pen mi gen, mi khut nuai sem. Oh no. Ei pen a nei dingte, ei pen a lian dingte, ei pen a thahat dingte. Bang, na khuaulh luat ding, na gim ding, na tawl ding, na haksat thuak ding, Jesu in thuak khin a. Nang i sep ding pen hi leh, all you gotta do is kneel down, pray. Isn't it simple? A tua pen ut lo na, ei tua sanga company na sem nam sa. Tai kan kan hi ve. Hai vai taktak mah tawh ngaihsun thei lo. A baih taktak sem nuam, a haksa taktak sem nuam hi ve. I khantawnna a haksa mah ut zaw. Pasian in kei hong zong masa vaw cih tak ciang, zingsang na nasep ma deuh in, sang na kuan ma na khuk din, Ei tawh kizom vo, kammal sim inla, kei hong put me first. That's all you need. I will take care everything, a ci ei ve Topan. We don't wanna, i khukdin sungah Topa aw, ken nang ngai lua. Kei nang lo hi thei keng, nang makaih hong maw Topa, i cih ding pen ei ut lo na. A thu bang ngen man lo, sun an to samsam tai kei maw. Pharat bang bulh man lo liang a lawp taka tai. Khantawna tawh an tai nuam maw no. 65, 70 ciang, baya retire pan ni. Ciang a enjoy life. No. Tua ciang nang enjoy nuam pan maw. Zan ni gen na miat sisi i maw maw di ve cin. A tua pan pan ding Pasian deihsak lo. Tuni hih lai muna khangno om khempeuh hoihtak za vo. Tu zawh kum 10 ciang na nuntak hong kikhel kei lai peuhmah le bel a sat nop huai na hi ve vo. Ya, Sia Cin kiang dong din, Sia Cin tua dan peuhmah teng a tawn a sat in ci ding kai. Pasian zong lo cihna hi ziau ahi ve. The same life na hih leh. Pasian pen nungta Pasian. He's alive. Nungta ahih manin na zon leh, He will take care of you. I see it. I taste Him. Mitin ka muh lian lo hang, I know God is alive. He's with me. I seek Him and He put me, He hong lamsang thupha hong pia ken mu e. Ka tuah loh thu hong gen lo ka hi ve ka. Tua ciah Pasian pen zon ding a zon tak dan maw. Tua ciah kei pen na dang khempeuh sang Pasian zon ding lawp zaw den ka hi. Pasian tawh thu tawh i nak le a dangte ken cancel ngam hi. Why? God is my source. I know everything come from Him. Tua tel ka hih ciah amah pen kei a dian priority hi den ahi. Okay. Guai, na gilo kial ta ya, i an nek ding bang mangngilh liang hang. Never sa ta ya. Nai kha sa de ta. Okay. Okay, seek first. Ai ve maw. Seek i cih ciang bang hia leh? Zong ai. Tut phat tawh tu hithiat in van zong a ka ci thei dia. Na puan na zon uh tak ciang bang ci nupeite. Phek ziahziah hi mawk ai ve. Na na zon tak ciang na phek kul ai ve. Bangin liah ding hiam, bangin dal ding hiam na zong na lakkhiat kul ai ve. When you seek God, you have to take out something. Pasian min na phat tak ciang ai zong hong nawngkaisaknate na lakkhiat kul ai ve. Na khedap in hong nawngkaisak, na khedap suah ding. Ka puan in hong nawngkaisak, ka puan ka suah kul. Why? Pasian tawh ka kinai nading hong dal khempeuh ka lakkhiat kul ai ve. When you seek God, na khat peuhpeuh na zon tak ciang, den a i gen mah puan na zon tak ciang, na puan a liah thei teng lakhia ziahziah na hi ve. Lupna tungah lum zeza kuamah na puan zong cih bang kuamah om lo hi ve. Pasalte, na phanat ding khong na zon tak ciang bang ci? Phanat a dang tuamtuamte hemkhia. Meitang nai na. Dat meidet. Khua mial le. Zong i cih pen i muh theih nadinga a liah a tuam a dal pen bang ci? Lakkhiat kul ahi ve. So when you seek God kingdom, the same way, Pasian na muh theih nading hong dal khempeuh na lakkhiat kul ahi ve. Na phone in hong nawngkaisak leh na phone silent in la thu ngen aw. Na phone hanga Pasian tawh kizom man lo, thungen man lo na hih leh, you have to silent your phone, put away. That's how you seek Him. Amen. Hih nop kei sese na leh guai, nahtang na duh hia ci, khehsa maw cih dan bang pawl dih. Thadah hi lel lai tua pen. Pasian pen a nungta Pasian, na khempeuh a piangsak pa, na khempeuh a cih bangmah a piang pa hi cih thei gegu. I zon nop loh tak ciang bang ahia leh a thadah i ve hi pen. Hau la hau nuam bilbel, lawhcing nuam bilbel. Ai hong pia ding pa zong nuam kei lo. Gentehna mah biakinn ah million 1 ta innkuan khat ading kihawm hi ci leh i vekpi in biakinn pai loh theih loh pai ding hiam? Hong tai pah pheng pah na za masa sa. Mawtaw mat man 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 a hong tai ding hi teh. Ai Pasian zong ni, Pasian zong leng na khempeuh ama sung kim hi kici ciang kuaman zong nuam lo. Ai na leh. Why? That's the problem in life. Christian nuntakna tua hi ve problem pi pen. Seek i cih tak ciang den a gen mah bangin a liah thei ding na khempeuh lakhia. First i cih ciang bang? Masak ding cihna hi ve. Priority cih ahi ve. Pasian pen Zomite in ah a tawpna koih den cihmawh dong tuah tunna koih ih manin i nuntakna khangto lo hi ve. Na mawtaw neih kum sim a kibang den. Na inn neih kibang den. Inn nangawn la zo lo, apartment sung om cip den. Na neih na lam khangto ci om lo, na tate thumang zaw deuh ci om lo, innkuan sung nop zaw deuh ci om lo. Bang hang? Pasian pen i cihmawh dong tuah ciang biakinn tung pante. Cihmawh i cih nading i unau sanggam teng kia taitai in ah, amau ten hong pia nuam lo, hong tua ci, hong kician ciang Kha Siang ah, Topa ka unau sanggam ten hong nusiat hang. Tua mah tung pan deidawi ciang a too late hi mawk ahi. Tua ciang a bang la khawng san mata, mite nong taisan ciang. Pasian kiang na tun loh man mi nong taisan ahi ve. Belh ding muan ding dang om loh ciang, a muan ding dang om loh ciang pai panpan hi ve hang. Muan ding belh theih ding mi tam lua, a hiang Pasian bel zaw ding hi mawk hi. Mi a muanhuai a huh nuam tam lua, amau tawh kisai lo, Pasian hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Hoihtak ngaihsun. Mi na muan lai siah khasiat nang na tung om den ding ahi. Na nu na pa na muan leh na deihdan bang lo deih man amau tawh khasia ding hi teh. Na sanggam lo na beh na phung na muan leh amau tawh khasia ding, bang hang? Nang deihdan hong huh den lo ding uh hi. Amau Pasian hi lo hi ven. Mi muang ci hong mihaite hi lel hi. Na muan theih ding Pasian van le lei bawlpa nei gegu pen amah bel lo cih pen ei khelhna hi lel hi. Put first cih tak ciang a nunung a cihna hi a, a masa. Ngakpi tak ciang a masa ci vo leh. Ai zaw lai in. I mumang dan a paupau mawk lo ding a. Masa cih tak ciang bang, na dang khat peuhpeuh na sep ma koih cihna hi. Put him first i cih pen a masa hi. Phone en in nai khat bang, nai nih, nai thum bang en in mittak lo mahmah tai cia Lai Siangtho en pan. Koi a masa maw, a masa, a masa lo tua. Masa lo ahi ve. Na masak bang na phone. Phone zong masa in na kisap khempeuh pia ding kuan cia. Zingsang thawh tung vet a mit zong hak thei lo bia mai phei en kei mit bang. Mit phen kei mu thei lo pipia. Na mit sia le lai ve bang mong kipiak beh cih thada. Na zong masat bang, phone zong masa ni cia mit siat nang kipiak thua. Ei pawl, mit man bulh pawl. Ngaihsun vo. I zon masak lo ding i mai puatpuat den mah dai. Topan telsiamsak ta hen. Na zon masak ding na theihna. Pilna hi masa lo hi. Siamna hi masa lo. Tuate deih kei un ka cihna lo zong ding hi mah. A hiang a masak ding om ahi. A masak ding pen masak kha lo, masak loh ding teng i masak tak ciang a bangci piahtana hi ve nuntakna. Thupha zong pai lo pah hi ve. Thupha khawng mote naute kingah ziau dek lo hi aw. Hehpih nai lele ut ban om dih sin aw. Kingah dek lo hi aw. Pasian hong it lel, hong maisak lel nte ci aw. Na ut bangbang no maisak lel nte cih tawh Topan hong khah khawng dek lo hi. Na sep thaman a nung hong zui den ahi. Na kisik kei kei leh Topan hong maisak lo hi lai hi. Na kisik kei khon hun a hong maisak hi bekin, na kisik kei leh na kisik masiah hong maisak lo hi. Na sep khiat thaman. Singlamteh tung hong maisakna pen Adam mawhna thaman hong maisak ahi. Mailamah na mawhna khialh nadingte nangawn zong hong maisak khol a hiang na kisik masiah maisak lo hi mawk ahi. Nisima na mawhna pen Pasian tawh na pulak a na kisik kei kul, na zuat kei kul. Topan telsiamsak ta hen. Hehpih nai lele ci ut bangbang na om leh hong tawsat dih hi. Pasian a it a tate bangci tawsat hi mawk ahi. En zong ta khat nei din i thu mang kei kei i sat mah kul dei ve. Kampau tawh kingah kei leh. Amen. Bang hang? A hoih ding deih cihna hi. A pil ding, a siam ding. Amah hoih leh ka tanu ka tapa hoih henla mite pahtak in om leh kua kiphawk ding hiam cih a pa kei ka min hoih ding. Nang zong hoih inla milian, mipil, misiam, mihau in om lecin na pate a lungdam bek in om, vantungah om na pa minthang dei ve. Halleluiah. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. Nai en dih nei leh nai bang nai khat lian. Nai kilo kial ta hia? 15 ma. A na ding maw? En ciang gilkial lua khawng na hong kap kha leu cin maw? Ai ve, Cin in ah an ne nin, mataw siapa in ah, Sia Cin in ah an nek nading thungetna i zong mataw. Tua ciang Topa hong gualzawhpih thungetna hong neihsak hen la. An ne leng nai mah soi kai tam, nai khat maw? Nai wa kipan kik zo dih a. Ai ve, mataw. Tua cin hi leh. Vanglian ka biak uh Pa Pasian, zingsang khem nong zawhsak khit manin lungdamna kong ko, kong puak uh hi. Pa Pasian in ah tuni-a hih lai munah ka sinte khempeuh zong thupha hong piaksak ngiat inla, taici bangin hong pawlsak ta in. Pa Pasian, sun hun an ne dingin ah Topa ka kiging uh hi. Kha Siangtho in hong ompih inla, nekna dawnna khempeuh ah thagui thatang thahatna piangsak, a bei tha le ngalte hong dim kik, an le tui teng hisak in. Jesu min siangtho suangin